se vende sola. Está saliendo Hermani, 39. Le entra duro, la pelota viaja hasta la mitad de la cancha. Se prepara para recibir con golpe de cabeza. Rondón, le vienen ganando. Un balón que deriva en Díaz. Díaz de cabeza, cambia por la zurda. El balón va picando, le va quedando a Pérez. Pérez metiendo para De la Cruz. Este para Cajo. Cajo soltando para Pérez. Pérez más atrás. Va jugando para Díaz. Díaz viene entregando el esférico para la ubicación de la Cruz. El bolito otra vez para Díaz. Díaz para Lanzini. Lanzini hacia el medio para Pérez. Y Toboca que va saliendo con Weigl. Desde el fondo con un zurdazo. La pelota va rebotando y va recuperando River ahora. Saltaba Barco de tiempo. Con todo aparece Díaz para sacarla. El balón sobre la izquierda. La tiene el millonario que busca la apertura en 40 minutos de la primera parte. Allá la tiraron para Barco que caía. Corría el árbitro el partido que estaba cerca de la incidencia. Dice que no había falta. Igualmente recupera a River que se manda el ataque. Fue para De la Cruz. Este para Barco. Le quitaron a medias. Le quedó a Barco igualmente. Barco hacia el medio para De la Cruz. Rebotó. Le queda a Enzo. Va a tirar Enzo. Llegó. Tiró. Viene gol. ¡Gol! ¡Amarga! ¡Gol! ¡Me subió! ¡Gol de River! Terrible el remate de Enzo. Para mí pega en Rondón y la pelota se mete a los 40 minutos de la primera parte. River llega al tanto de apertura en jugada entreverada y por izquierda, donde De la Cruz y Barco se la llevaron. Boca no la terminó de sacar nunca. Le quedó a Enzo el remate de Pérez. El balón rebota en un jugador de River que quiere salirse de la pelota, de la trayectoria del balón. Creo que es Rondón y termina descolocando al golero Romero que se lanzó pero no llegó. Y River llega al tanto, al gol de la apertura. Rondón en definitiva, el venezolano, después del remate de Enzo Pérez, festeja el conjunto millonario. Gana River de visita, Rondón 1-0. El gol es de Salomón Rondón, porque el tiro de Enzo Pérez se iba fuera lejos. Le había pegado muy mal el capitán de River, pero en el trayecto encontró a un Rondón que quiso salir, pero sin embargo la pelota le dio en las rodillas. Descolocó a Chiquito Romero porque le metió la pelota en el arco. Nada que hacer para el arquero. Abre la cuenta River, que jugaba mejor que Boca. El venezolano Rondón. Golazo de Cololo. Sport 890. Veremos si tiene una más Boca, que va. Pelotazo largo. Venía para Valentini que se fue a jugar de nuevo. Le quedó Cavani. Arranca Edison. La tiene Cavani. Cavani se frenó. Entregó más atrás. Colocó para Medina. Medina la soltó por la zurda para Barco. La saca River que va respondiendo. Otro pelotazo largo. La pelota se abraza con el cielo y cae en la cabeza de Valdés. Valdés la va tirando en largo. La pelota que recoge Funes Mori. Que la va sacando desde el fondo y para el River. Colocaron sobre la izquierda. La tiraron para Barco. Ahí domina Barco que arranca otra vez. Corre Barco. Va a la punta hacia el medio. Por el medio pide Colidio. Arranca Barco. Barco para Colidio. Ahora sí. Lo liquida Colidio. Está. Tiró Romero. Rebotó la pelota, vino sobre la izquierda, lo tiene Díaz, está, llegó, tiró, gol, gol, gol. ¡Amarga Vesubio! Gol de River, Díaz, Enzo Díaz, Enzo Díaz apareció para mandarla a guardar con el arco libre y anotar el gol, el tanto que le da la victoria a River. Festejo millonario en la Bombonera después de una corrida bárbara de Colidio sobre el costado derecho, después de un gol que llega en el minuto 50 del segundo tiempo, bien por Barco que hizo toda la diagonal, que soltó para Colidio, Romero tapó el grito de gol, después la pelota fue girando y le quedó a Díaz que remató cruzado y el lateral zurdo que había ingresado hace un ratito en lugar de Casco anota el gol. El tanto que le permite festejar a River, que va a ganar en la Bombonera. Lo hizo Enzo Díaz. River 2, Boca 0, se cierra el partido. Monumento para la corrida de Barco en la incidencia. Después Romero le tapa el gol a Colidio. No puede sacar la Valdés que pifió en el área. Y Enzo Díaz coloca la ventaja para River. Dos goles de renta, lo va a ganar el millonario. Después de 5 años sin ganar en la Bombonera. Golazo de Cololo.